ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. المشروع في حق من حضر الميت. Ким оьлюмню уьстюнде буса, адам оьлме турадыр чю, авруп оьле тура. Шо адамны уьстюнде заманда не этме ярай, не этме ярамай. Шариат не затны ярата этмеге, не затны яратмай. Яратагъан затланы гьакъында сёйлейик. أولا حال الاحتضار. أولا حال الاحتضار. Оьле турагъаны. Авруп, авруйгъан адам авруп, къыйын гьалгъа тюшгенде, уже оьлме турагъаны йимик гёрюнгенде де, не этме герек? Огъар шагьадатны айтып айтасан. Неге? Не айтып буса, Аби Саид аль-Худри радияллагьу ангьу, ондан гьадис гелген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп: «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله». Сизин оьле турагъанлагъа айтдырыгъыз дей, ла илагьа иллаллагь деп. То есть шону айтасан, Муаз радияллагьу ангьу айтгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة». Кимни ахырынчы сёзю ла илагьа иллаллагь болса, шо женнетге гирежек деп. Я Аллагь, эт де бизин шоланы арасына. Ахырынчы сёзю ла илагьа иллаллагь болгъан адам женнетге гирежек деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону учун ким бар буса оьле турагъан адамны уьстюне, къырыйына, ювукъ къардашлар болуп да, дуа этме герек о адам учун, да. Ону уьстюне эришмеге ярамай, бир-бири булан да ярамай эришмеге, ону булан да тем более тарыкъ тюгюл эришмеге. Гьа, Аллагь гёрсетмесин олай гюнню. Не этме герек? Арив сёйлеп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون». Сиз оьлюмню уьстюнде заманда, дей, айтамсагъыз, яхшы сёзлер айтыгъыз, дей. Айтамсагъыз, о адамгъа яхшы зат да айтыгъыз, дей. Гертиден де малайиклер амин деп айта, дей, сиз айтагъан затгъа. То есть арив дуалар этме герек. О талкъин дей о затгъа, айтдырмакъ ла илагьа иллаллагь. Нечик айтдырмакъ, айтдырасан ону? Эсине саласан, дей, просто шу шагьадатны айтып. Илинип къалмайсан уьстюне, бола чы, яман кюйде уьстюне илинип къалып, айт, айт деп, адам олай да къыйын гьалдагъы заманына. Просто къырыйына олтуруп, эсине салып турасан шолай, оьзюнг де оьзюнг айтасан ла илагьа иллаллагь деп, эшитдиресен шогъар шу сёзлени, айтып къоймасмы экен шу сёзлени деп. Айтмагъа да ярай, дей. Айтмагъа да ярай, айт ла илагьа иллаллагь деп, арив этип, йымышакъ этип. Ону да айтдырагъан ким бола, баягъы, инг де ювукъ къардашлар, инг де оьзюне артыкъ адамлар болса, шанслар кёп айтажакъ деп, иншааллагь. Гьа, ана, мисал учун, айтгъан буса дей ла илагьа иллаллагь деп. Сонг, ондан сонг бу сёйлеген дагъы да. Дюр чю, башгъа темалагъа бир затлар сёйлеп бола чы, бираз къолай болуп сёйлеген. Сонг янгы къыйын болгъан буса гьалы, янгыдан айтдырасан, дей. Янгыдан айтса, ахырынчы сёз ла илагьа иллаллагь болса яхшы, дей. Опять же, нечик, гюч этмей о адамгъа, къыйын гьалына англап ону. Бир гьадис де, токъташгъан бир гьадис де гелмеген, оьле турагъан адамны уьстюне Ясин охума герек деп. Яда Ясин охуса яхшы деп бир гьадис де, токъташгъан гьадис ёкъ, дей. Гелген гьадислер де бары да осал гьадислер, дей. Недостоверный, токъташмагъан гьадислер. Яхшы, оьлгенден сонг, оьлгенден сонг не этме герек? إن مات فعلى الحاضرين الأمور. Яхшы, оьлген буса о авругъан адам, сав къалгъанлагъа, бу уьстюнде къалгъанлагъа, агьлюлерине бир-эки иш бар, дей, этме герек. إغماض عينيه والدعاء له. Гёзлерин юмма герек, дей, ону гёзлерин. Ва дуа этме герек, дей, шогъар. Шону учун дуа этме герек Аллагьгъа субгьанагьу ва тагьала. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إن الروح إذا قبض تبعه البصر». Гертиден де, дей, адамны ругьу, шону алагъанда, дей, гёзлери къарап къала, дей, шо оьзюню жанына. Шону алып гетип барагъанда малайик, дюр, гёзлери къарай, дей, шо оьзюню жанына къарай, дей, гетип барагъан кююне. Сонг дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин охудукъ. «لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير». Сиз дуа этегенде, дей, оьзюгюзге, олай бир адам тайгъанда, адамлар гьасси болуп, яман затлар айтып башлай чы, яда гьасси сарнап, шу биринчи моментде яман, особенно тиштайпалар бола. Яман затлар айта. Оьзлеге де, я магъа булай балагь болсун, булай затлар айтмагъыз дей, Пайхаммар яратмай ону айтмагъа. «لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير», дей. Сиз этемсагъыз дуа оьзюгюзге, яхшы дуа этигиз дей. Этмегиз оьзюгюзге яман дуалар дей. «فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون». О моментде малайиклер амин деп айта дей. Адам, тюз гьакъыл булан адам оьзюне къаршы дуа этеми? Сен чи о малайиклер амин деп айтгъан, о чу сагъа етишежек, скорее всего, о дуа. Ону учун сакъ болма герек олай затдан. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «اللهم اغفر لأبي سلمة». Аби Салама тайгъанда айтгъан: «Я Аллагь, геч шу Абу Саламаны. وارفع درجته في المهديين». Ону даражасын да оьр эт дей. «واخلف عقبه في الغابرين». Ва шондан сонг къалгъанлагъа, шону агьлюлерине алышдырып, яхшы замен бер шогъар дей. «واغفر له ولنا يا رب العالمين». Я Аллагь, геч шону да, я, геч шону да, ва геч бизин де, я дюньяланы еси. «وافسح له في قبره ونور له فيه». Ва шону къабурун генг эт, ва шону къабурун нурлу эт, янагъан эт, нур булан толтуруп. Шулай дуа этмеге ярай. Яхшы. «تغطيته بثوب يستر جميع البدن». О адам тайгъанда бир опуракъ булан яда бир одеял булан полностью къаркъарасын япма герек. Одеял булан, бир зат булан уьстюн, полностью къаркъарасын япма герек. Сонг алгъасама герек, оьлгенден сонг гёме чи, шо гёмеген затланы онгармагъа алгъасама герек дей. «أسرعوا بالجنازة», деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сиз алгъасагъыз, адам оьлгенде шону гёммеге алгъасагъыз деген. Сонг дагъы да не этме герек? Алгъасамагъа герек ону васиятын, къойгъан васияты бар буса, ону васиятын этмеге алгъасама герек ва борчлары бар буса, борчларын бермеге алгъасама герек. Неге тюгюл эсе, гьадисде айтылына, Саад ибн аль-Атвал айта, бир гезик ону агъасы яда иниси оьлген эди. Сонг бу къойгъаны 300 диргьам. 300 диргьам къойгъан, яхшы акъча. Сонг оьзюню агьлюлерине къойгъан дей. Сонг бу айта: «Мен шо агъам оьлгенде, – дей, – мен сюйдюм, – дей, – шо акъчаны харжламагъа муну агьлюлерине». Сонг Пайхаммар магъа саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «إن أخاك محبوس بدينه». Сени агъанг тутулгъан шо борч саялы. Токътатдыргъан ону, бир ерде токътатгъан шо борч саялы дей. «فاذهب واقض عنه». Бар, сен тёле ону учун, шону акъчасындан алып, шону борчун бер дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг Албани, рагьимагьуллагьу таала, айтгъан, шейх Албани, бермеге акъчасы ёкъ буса дей. Гьали, мисал учун, бермеге акъчасы ёкъ буса, о адамны оьзюню акъчасы, борчу бар дюр чю. Гьукуматны, ислам гьукумат, мисал учун, оьзюне ала дей шо борчну тёлемеге. Шо гьукумат оьзю тёлеме герек дей шо борчну шо адам учун. Гёремисиз, ислам гьукумат, шариат болса, нечик рагьму сунар адамлагъа. Бизге постоянно телевизордан гёрсете, гьа, шариат болса, средневековье, олай бола, булай бола, къолларын гесежек, къулакъларын гесежек, бир дагъы къара оьлет этежек деп. Ёкъ, шариат янгыз гьудуд тюгюл, адамланы, уручуланы къолларын гесеген, о уручуну неге къолун биз сакълама герекбиз? О къол уялмай бусурман гишини уьюне урлай буса, неге ону къолу артыкъ болма герек бусурман гишини гьалал ишинден, жыйылгъан акъчасындан тюгюлмю? Кроме того, ондан къайры, бары да урлап юрюмей чи адамлар. Бары да къолсуз юрюмеге тюгюлмю? Ондан къайры, шариат, субгьанагьу ва таала, гёрюп турабыз, шолай къыйынлы гьалда кёмек булан геле адамгъа. Бусурмангъа кёмек булан геле. Адам оьлгенде ону борчларын тёлеме герек. Огъар ахыратда тынч этмек учун. Шо заманда шариат ала, гьукумат ала оьзюне шону борчун тёлемеге. Алма герек оьзюне шону борчун тёлемеге. Айша радияллагьу ангьа айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: «من حمل من أمتي دينا». Мени умметимден кимни борчу болса дей. «ثم جاهد في قضائه». Сонг къаст этген бу тёлемеге шо борчну. Дюр чю. Алгъан бир тарыкъ герек болуп, борчгъа акъча. Къаст этген шону тёлеме сав экенче. Тек нете, оьлюп къала. «ولم يقضه», дей. Тёлеп билмей шону, тёлеп битгенче оьлюп къала дей. «فأنا وليه», дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мен шону защитниги болажакъман къыямат гюню дей. Гёремисиз, сен Аллагьдан къоркъамсан, Аллагь сагъа къайдан да ёл бережек, иншааллагь. Къайдан да ёл бережек. А кимни гьакъына айтылына, инсан алма да алып борчгъа, кёп бар гьали де. О адамлар борчгъа алма да алып акъчасын биревню. Может, мундан аз буса да ярай о адамны акъчасы. Тек бу алма да алып сакълай, ону бермей. Оборотгъа йибере, бирдагъы къуллукъларын йибере, берип бола экенчи бермей борчну, субгьаналлагь. Олай адамлагъа азап чекдирежек Аллагь субгьанагьу ва таала, ону учун борчну тёлемей туруп. Сонг дагъы да алимлер айтгъан, бир-эки иш этсе яхшы, адам оьлгенде, далиллер гелмеген, конкретный далиллер гелмеген, буса да шону, шо ишлени этсе, шо оьлгенге маслагьат дей бираз. Мисал учун, мундатгъа маслагьат, шону кириндирегенге яда чырмайгъангъа маслагьат дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من استطاع منكم أن ينفع أخاه بشيء فلينفعه». Къайсыгъыз сиз оьзюгюзню дин къардашыгъызгъа бир пайда гелтирип боламсагъыз, дей, бир гесек сама да пайда гелтирип боламсагъыз, дей, этигиз шону, дей. Гелтиригиз шо пайданы шогъар, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг алимлер айтгъан: «شد اللحية». Шо адам оьлгенде, адам оьлгенде, нете, шо сакъалын байлама герек дей, ачылып къалмайгъан кюйде авзу. Не, авзу ачылса, бираз къарагъанда бираз онгсуз гёрюнежек дей. Шону учун авзу ачылып къалмасын деп, байлай сакъалын йиплер булан яда чюпюреклер булан. Яхшы, تليين مفاصله. Бу суставларын ишлетип, йымышакъ эте. Неге тюгюл эсе, о къатып къалса, бираз сувуса, сюек сувугъанда, сонг ону кириндирме къыйын бола, чырмамагъа къыйын бола. Ону учун бу суставларын, бу ерлерин, бу ерлерин, дюр, бу ерлерин, аякъларын шо кюйде бираз ишлете, шо кириндирегенге тынч болсун деп. Сонг, ينبغي التحقق من الوفاة. Адамгъа шолай гьал тюшгенде, герти кюйде удостовериться этме герек, шо оьлгенми, оьлмегенми. Неге тюгюл эсе, обморок болуп бола. От сильной боли, может быть. Болевой шок деп айта медицинада. Бек авуртуп, адам обморокгъа тюшюп бола. И адамны эсине гелип бола, оьлген буса ярай деп. Ону учун ярай дей, докторну чакъырып, ну, тергетмеге, гертиден де оьлгенми, оьлмегенми деп, ону этебиз де вроде. Яхшы, дагъы да шо гёзлерин шону юмагъаны, охуйгъан специальный дуасы заты ёкъ дей ону. Специальный дуа, гёзлерин юмагъаны, яда бу къолларын этегени, бир зат да ёкъ дей ону охулагъан специальный. Шариатда гелген бир зат да ёкъ дей, яда бир дуа ёкъ дей. Яхшы. يجوز كشف وجه الميت وتقبيله والبكاء عليه. Сонг чырмап битгенде де муну бетин ачмагъа ярай дей, оьпмеге де ярай дей, йыламагъа да ярай дей шо адамгъа. Агьлюлерине де, ювукъ адамларына шону бетин ачып, къарап, оьбюп, йыламагъа да ярай дей. Айшадан радияллагьу ангьа гьадисде айта, Абу Бакр радияллагьу ангьу гелгенде, Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьлгенде гелип дей, бетин ачып, энкейип, оьпме де оьбюп, гёзлерини арасына оьпме оьбюп йылады дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, радияллагьу ангьу. Яхшы. Не этме герек? Агьлюлери, оьлюмню агьлюлери хабар етишгенде оьлген деп. Олагъа истиржаъ деп айта. Истиржаъ деген затны этме герек. Не затдыр о? Айтмакъ: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Гертиден де биз барыбыз да Аллагьныкибиз, барыбыз да къайтып гележекбиз кимге? Аллагьгъа. Олагъа сабур этме герек. Олагъа Аллагьу Тааланы къадарына разилигин билдирме герек, разилигин гёрсетме герек, субгьанагьу ва таала. Умму Салама радияллагьу ангьа айта: «Мен эшитгенмен, – дей, – нечик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып, – дей: ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمره الله: إنا لله وإنا إليه راجعون». Къайсы бусурман гишиге къыйынлыкъ гелип, яда адамы тайып, яда уьй яллап, Аллагь гёрсетмесин, нюрчю, яда бирдагъы къыйынлыкъ гелип, яда банкрот болуп, яда бирдагъы ишлер болуп, шолай къыйынлыкъ гелгенде айтса, дей, шо: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Гертиден де биз Аллагьныкибиз барыбыз да, Аллагьгъа къайтып гележекбиз. «اللهم أجرني في مصيبتي». Я Аллагь, магъа зувап бер де шу магъа болгъан къыйынлыкъда, балагьда. Зувап яз да магъа шу балагь, шу болгъан балагь учун. «واخلف لي خيرا منها». Ва шо болгъан балагьны магъа алышдырып, шондан яхшы зат бер де магъа деп дуа этесен Аллагьгъа. «واخلف لي خيرا منها». Шо балагьны магъа алышдырып, башгъа яхшы ишге, яхшы амалгъа айландыр деп. «إلا أخلف الله له خيرا منها». Шолай этсе, дей, адам шо дуаны, Аллагь шогъар гелген къыйынлыкъны артындан затгъа, хайыргъа айландыражакъ, дей. Айта чы бизде де, арты хайыргъа айлансын, нечик айта, бир кюйде чи айта. Шо арты, иншааллагь, шону хайыргъа айланажакъ, дей, шолай айтгъан адамгъа, иншааллагь. Анасдан радияллагьу ангьу гьадис гелген. Бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир тиштайпа къырыйына оьтюп барагъанда къабурларда, о тиштайпа йылап тура болгъан дей. Сонг огъар айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «اتق الله واصبري». Сен къоркъ Аллагьдан ва сабур да эт деген. Сонг о заманда айтгъан: «إليك عني, къой да мени», — деген бу. «فإنك لم تصب بمصيبتي. فإنك لم تصب بمصيبتي». Гертиден де сагъа магъа гелген къыйынлыкъ гелмеген деген о къатын Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг о къатын танымагъан болгъан Пайхаммар экенни. Билмеген Пайхаммар экенни саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг огъар айтгъан о къатынгъа сонг: «О чу Аллагьу Тааланы элчиси», — деген. Сонг о заманда о бек яман болуп оьзюне гелме де гелип Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «يا رسول الله, — дей, — إني لم أعرفك. Я Расулаллагь, мен сени танымагъанман», — дей. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «إن الصبر عند أول الصدمة». Гертиден де, шо къыйынлыкъ гелгенде, шо биринчи моментинде сабур этме герек дей. Неге десе, шо биринчи моментинде адамлар гьасси бола, гьалек бола, зат эте. Шо моментде сабур этме герек дей. Чюнки къыйын момент, тек сен шо сабур этсенг, чагъында сагъа зувап геле. «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب», — дей Аллагь айта. Гертиден де сабурлулагъа зувап болажакъ гьисапсыз дей. Да того кёп болажакъ, оьлчеп турмажакъ дей. Оьлчемей бережек дей огъар. Толтуруп къояжакъ дей зувап булан, иншаллагь, къыямат гюн. «يحرم النياحة والتسخط». Дагъы да гьарам сарнамагъа, башына чачларын юлкъмагъа оьзю-оьзюню. Эте чи тиштайпалар, къайдагъы затлар эте. Шо затланы этмеге гьарам, ярамай. Ва жагьилийский дуалар да этмеге ярамай. Я кимге къоюп гетдинг, я нетдинг, сарнап зат эте, о затланы этмеге ярамай, сабур этме герек. «إنا لله وإنا إليه راجعون». Гьона бусурманлар айтагъан зат къыйынлыкъ гелгенде. «إنا لله وإنا إليه راجعون». Гертиден де биз барыбыз да Аллагьныкибиз, барыбыз да Аллагьгъа къайтажакъбыз. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ёлгъа, шо ёлгъа къайтма герекбиз биз. Неге тюгюл биз бусурманбыз деп айтгъан сонг, шо Пайхаммар гёрсетген ёлну юрютме герекбиз. Бизин ата-бабаларыбыздан олай гелмеген, булай гелген, олай гелмеген, булай гелген деп айта. Бизге буйрукъ берилген, Пайхаммарны ёлун тутсун деп, ата-бабаларыбызны ёлун тутмай. Ата-бабаларыбызны ёлун тутабыз, къыйышамыз Пайхаммарны ёлуна. Неге тутабыз? Неге тюгюл Пайхаммар шолай юрютген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «ليس منا من ضرب الخدود». Бизин бусурманланы арасындан тюгюл дей, олай гьасси болуп, нете, бетине, яягъына къапас урагъанлар дей. «وشق الجيوب», — дей, булай аякъларына уруп сарнайгъанлар дей. «ودعا بدعوى الجاهلية». Дагъы да дуа этегенлер, оьзлеге балагь тилеп яда къаргъап, шолай яман дуалар этегенлер бизин арабыздан тюгюл деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону учун сакъ болма герек оланы арасында болмакъдан, шолай тайпалы адамланы арасында болмакъдан ва сабур этме герек. Нечакъы да къыйын ювукъ адам тайгъанда, буса да, бары да адам оьлежек. «كل نفس ذائقة الموت», Аллагь айта, гьар инсан, гьар нафс хабып къаражакъ шо оьлюм татывуна дей. Мен тилеймен Аллагьдан субгьанагьу ва таала бизин ахырынчы сёзлерибиз «Ла илагьа иллаллагь» деп этсин ва кёмек этсин шулай ювукъ адам тайгъанда сабур этмеге. Неге тюгюл биз сюйсек де ону сёйлемеге, сюймесек де, гьар гюн адамлар оьле. Бизге онгарылсакъ яхшы о гюнге, неге къачсакъ ден эсе. Тюгюлмю? Ондан къачмажакъбыз биз. «فإنه ملاقيكم», — дей Аллагь айта. О оьлюмден сиз нече къачма къарасагъыз да, о сизин алдыгъызгъа геле дей. Ону учун онгарылсакъ яхшы. والحمد لله وجزاكم الله خيرا. Мен тилеймен Аллагьдан бизин барыбызны да гюнагьларыбызны гечип, ла илагьа иллаллагь этсин ахырынчы сёзлерибизни.